Nuummi mittarfissuaq atorneqalerpat takornariallu amerlippata Nuummi 2027-mi unnuiffissat neriartorfissallu ikippallaasasut Visit Greenlandip aamma Visit Nuup misissuereerlutik inerniliuppaat. Når vi har dårligt vejr, eller når Silerlukkaangat inuilluunniit allamik peqquteqarlutik Nuummut akunnikkaangata nunatsinneersunulluunniit naammattunik inissaqartitsinnginnatta akunnilluni siniffissaqarnanilu neriffissaqarnaniluunniit misigisaq nuannerneq ajorpoq. Professorip Minik Rosingip Nunatta Sermianit marraq naggorissaatissaqqissiusinnaasutut nunatsinnilu inuussutissarsiornissamut periarfissarujussuartut 2017-imi saqqummiuppaa. Taassuma ingerlatseqatigiiffiutaata piiaanissamut akuersissuteqarnissaq maanna sulissutigigaa Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Sisamanngornermi juunip ulluisa 27-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfissuaq atorneqalerpat takornariallu amerlippata akunnittarfiit, unnuisarfiit neriniartarfiillu ornigarneqarluarnerulerpata Nuummi 2027-mi unnuiffissat neriartorfissallu ikippallaasasut Visit Greenlandip aamma Visit Nuup piginnaasanik misissueqqissaartitsinerisa ersersippaat. Imarpik qulaallugu timmisartoq qaammatit tallimat qaangiuppata Nuummi mittarfittaamut tikittalissaaq. Tamannalu Nuummiunut ima malunniutissaaq. I det hele taget kommer det jo til at skabe pres. Takornariaqarnerulerneratigut akunnittarfiit neriniartarfiillu ornigarneqarnerulernissaat taakkunanilu akit qaffannissaat tupinnanngilaq. Taamaalinerani takornariat misigisaanut sunniuteqaanerani aamma Nuummi najugaqartunut persaqutaalissaaq. Gør en gene for lokale. Takornariaqarnerulernissaa ineriartornissamut periarfissiisoq Nuummi akunnittarfiutilinnit neriniartarfiutilinniillu periarfissatsialaasorineqarpoq. Tamaaniittut nutaanik sanaartornissamik allilerinissamillu kissaateqaqisut Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut siulittaasuat aamma Nuummi arlalinnik neriniartarfiuteqartoq Krise Windberg Berthelsenip oqaatigaa. Vi repræsenterer jo en del i servicebranchen, som Kiffartuussinermik suliffeqarfinnut suliffiutiminnik aallartitserusuttunut sinnersaavugut. Taamaammat timmisartoqarfissuaqalerneratigut takornariaqarnerulernermik suliaqaqataanissarput qujanarpoq. At være en del af det her turismeboom. Kalaallinut angalasunut Nuummi ajunngitsunik atugaqarnissaannut aamma tunngalluinnartoq Krise Windberg Berthelsenip erseqqissarpaa. Når vi har dårligt vejr, eller når Silerlukkaangat inuilluunniit allamik peqquteqarlutik Nuummut akunnikkaangata nunatsinneersunulluunniit naammattunik inissaqartitsinnginnatta akunnilluni siniffissaqarnanilu neriffissaqarnaniluunniit misigisaq nuannerneq ajorpoq. Piumaarsinnaasut killiffigisassarinngisagut aammami nunatsinneersut takornarialluunniit taama pisinnaanngilagut. Jeg synes, vi hverken kan byde vores egne herboende, men heller ikke vores turister. Akunnittarfinnik neriniartarfinnillu amerlileriniaraluartigigaluaraanniluunniit Nuummi najugaqartut suliat ingerlanneranni puigugaannginnissaat pingaartuusoq Karina Reenip oqaatigaa. Der bør man ligesom sætte spørgsmål. Illoqarfimmut sunik kissaateqarneq tamanit tusarniaassutigalugu apeqqutigineqartariaqarpoq. Illoqarfimmik allilerinermut kinguussaanngujoorluni malinnaaginnarani. Aamma ineriartortitsineq pisoq illoqarfiup inuisa kissaataanut naapertuunersoq qulakkeerniagassaavoq. Foregår er i tråd med det, som borgerne ønsker for deres by. Visit Greenlandip piginnaasanik misissueqqissaartitsinerisa saniatigut aamma Ilulissani Qaqortumilu assingusunik misissueqqissaarnissamik piareersaateqartoqarpoq. Nunatta silaannartaanik alapernaarsuiffittaasaq Nuup avataaniittariaqartoq Naalakkersuisut isumaqarput. Danmarkimili Naalakkersuisut isumaqataanngillat, tusagassiorfik Sermitsiaq taama allappoq. Qaqortumiinnissaa periarfissaanersoq Naalakkersuisut misissuititseqqaarusupput. Oqartussammi suliffeqarfiutaat Naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip oqarnera naapertorlugu Nuup avataanut siammartertariaqarput. 397402 Nuuk Information Margin. Naalakkersuisut naalagaaffik alapernaarsuiffitaassaq Kangerlussuarmiissinnaaneranik Narsarsuarmiissinnaaneranikkulluunniit aamma misissueqqusareerpaat. Naalagaaffiup suliffeqarfiutaa Naviair nunatsinni alapernaarsuiffitaassami akisussaasuussaaq. Alapernaarsuiffitaassarlu Nuummiippat pitsaanerpaassasoq Naviair isumaqarpoq. Attaveqaatersuutinut Naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip Danmarkillu angallannermut ministeria Thomas Danielsen allagaat Sermitsiap pissarsiarisimasaani tamanna erserpoq. Mittarfeqarfiit Greenland Airports ilaatigullu Air Greenland suleqatiginerulerumallugit Nuummi mittarfissuup qanittuani alapernaarsuiffittaarnissi Naviairip kissaatigaa. Alapernaarsuiffitaassaq Nuummiippat pitsaanerussasoq Danmarkimi Naalakkersuisut aamma isumaqarput. Kunngeqarfik Danmark nunatta silaannartaanik 2031-mi alapernaarsuisuulissaaq. Google Translate atorlugu kalaallisuumiit oqaatsinut allanut nutserisinnaanngorputit, soorlu oqaaseq allakkukku assersuutigalugu aalisagaq, taava tuluttut nutsernera fish talerpiata tungaani atuarneqarsinnaavoq. Imaluunniit aalisagaq soorlu islandimiusut, danskisut, savalimmiormiullu qanoq oqaaseqartinneraat paaserusukkukku aamma Google Translate aqqutigalugu paasiniarneqarsinnaavoq. Nunani tamalaaniit oqaatsit 100-tiit Google Translatemut ullumi ilanngunneqartut Google tusagassiorfinni nalunaarumminni allattoq DR-miit allaaserineqarpoq. Google atorlugu aamma savalimmiormiusut oqaatsit oqaatsinut allanut nutserneqarsinnaanngortut DR aamma allappoq. Nunani tamalaaniit oqaatsit 100-tiit inunnit 614 millioninit oqaaserineqarput. Professorip Minik Rosingip nunatta Sermianit marraq naggorissaatissaaqqissuusinnaasutut nunatsinnilu inuussutissarsiornissamut periarfissarujussuartut 2017-imi saqqummiuppaa. Taassuma ingerlatseqatigiiffiutaata piiaanissamut akuersissuteqarnissaq maanna sulissutigaa. Sermersuup Sermiata qaarsutigut ingerlaarnermini marrarmik 1 milliard tonsinik pilersitsisartoq Københavns Universitetimi Globe Instituttimeersup Christiane Dietzenip professorillu Minik Rosingip International Journal of Greenhouse Gas Controlimi allaaserisaanni atuarneqarsinnaavoq. Sermimit marraap sananeqaataa mikeqigamik printillu atomiinut akoqarnermikkut CO2-mik kulsyrenngortitsisinnaasut ilisimatusartut tassani allapput. Minik Rosingillu ukiuni kingullerni ilisimatusaqateqarluni misissorsimavaa marraq taanna qanoq atorluarneqarsinnaanersoq. Jamen, vi er så langt, at vi ved, det virker. Nunarsuarmi atorneqarsinnaasoq paasereerparput, CO2-mik silaannarmiit tigooraassinnaasoq nunaatinilu naggorissaataasinnaasoq paasereerparput. Minik Rosingip misissuinera ukiuni qulini kingullerni ingerlanneqarpoq. Danmarkimi, Brasiliami Ghanamilu marraq naggorissaatitut ukiuni taakkunani iluatsittumik misilittarneqarsimalluni. Naggorissaanermi marraq nunatsinneersoq atorneqartillugu inerititat 50 procent tungaanut allaat annertunerusarnerat paasineqarsimavoq. Marrarmillu misissuilernissamut isumassarsiaq ukiut arlallit matuma siorna pinngoqqaarpoq. Minik oqaluttuarpoq paninilu Sermersuarmiit sermimik aallertillutik tutiffiminut marrimmat tassanilu kummit atugai ikiorneqarluni qaqinneqarami marrarmut millugussaammata qimaannartariaqarsimavai. Hvis man ved noget om fysik, så viser det, at det her Fysikkimik ilisimasaqaraanni marraap sunut tamanut millugussinnaappat seqummakuusorujussuunera takutinneqartarpoq. Taamaattumik nunarsuarmi iluaqutaasinnaanersoq misilikkusullugu eqqarsarpunga. Aammalu iluaqutaasoq paasivara. Minik Rosingilu ukiuni arlalinni ilisimatusaatigereerlugu sermimit marrap naggorissaatitut atorneqarsinnaanissaanik tunngavilersukkamik ilisimatusaatigisani 2017-imi Future Greenlandimi saqqummiuppaa. Sermimit marrarmut misissuineq kingorna ineriartortinneqarpoq. Gletschermelsprojektet, det Sermimit marrarmik suliniut ilisimatusarnikkut suliniutaariarluni atortussamik Kalaallit Nunaata avammut tunisassiarisinnaasaanik ineriartortitsinissamut suliniutinngorpoq. 10 kilo, 50 kroner kilo, det er 500. Ingerlatseqatigiiffik Ilulialimmi misissuinissamut 2028 decembarip ulluisa 31-annut akuersissuteqartoq. Itinnera Solution ApS misissuinissamut akuersissummik Namminersorlutik Oqartussanit 2024-mi januaarip aallaqqaataani pissarsivoq. Itinnera Solutions ApS-ip aqqata aappaa tassaavoq Rock Flower Company. Taannalu aatsitassanik misissuinissamik siunertaqarpoq. Selskabet har været i gang nu snart et års tid. Ingerlatseqatigiiffik piiaanissamik akuersissuteqarnissamik qinnuteqarpoq. Ilulialimmilu Nuummit avannaani kangiani 100 kilometerinik ungasitsigisumiittumi misissuinissamik akuersissuteqarluni. Minik Rosingip piiaanissamut akuersissummik ukiuni qaninnerni pissarsinissani neriuutigaa. Ingerlatseqatigiiffilli nioqqutissaminik nittarsaassinissaminut unammilligassaqarpoq. Det er jo sådan lidt mærkeligt at have et firma, som Nioqqutissamik suli pilersinneqanngitsumik tuniniaasamik suliffiuteqarluni eqqumiilaarpoq. Marraateqarluarpugut, qanorli tuniniarneqassanersut suli naluarput. Taamaattumillu suli tuniniaaveqarnani. Tassalu tuniniaavimmik nioqqutissanillu ataatsikkut pilersitsisariaqarpugut. Minik Rosingip ilisimatusaqataasalu marrarmik misissuinerat angusaallu pillugit aallakaatitassiaq DR-ip nittartagaatigut Magisk Moderimik atsernikoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput Qanoruumi takutissinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat KNR-ip nittartagaatigut alakkarneqarsinnaapput. Aqagu nalunaaqutaq taamaasippat nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.